jagan uudist teiega ka. Oodake, ma ei saa praegu rääkida. Mu noorem õde segab mind. Mu päev oleks veel õnnelikum, kui sa praegu minuga kummikeksu mängiksid. Kummikeksu? Ei, mitte praegu. Mina tahan saada suunamudijaks ja pean kohe oma sõpradele rääkima, mida ma täna teinud olen. Sina ei saa sellest veel aru. Kõik suured tüdrukud tahavad olla suunamudijad. Mängime siis suunamudimise mängu, kuigi ma ei tea, kuidas seda mängida. See ei ole mäng, see on päris elu. Räägid teistel igasugu asju ja kõik kuulavad sind. Sina mine räägi oma Kaisu Jänkuga. Tšau, pliksid, kohe räägin teile, mis minuga täna juhtus. Juhtus nimelt selline lugu. Poi, mitte keegi ei mängi minuga. Hea, et sina mul olemas oled. Kahju ainult, et sa rääkida ei oska. Aga mis sellest? Kallistada ja Kaisu võtta saan sind ikka. Kas mängime kodu tahad? Mu kallis Jänkuke, mängime nii, et praegu on õhtu ja mina sinu emme panen sinu magama. Pane pea ilusti padjale, silmad kinni ja mina laulan sulle. Sina jääd ilusti magama, eks? Magada. Isegi mitte mängult. Sa oled ilus, sa oskad rääkida. Miks sa varem pole minuga rääkinud? Aga sina pole minu käest varem küsinud, kas mina rääkida oskan. Ja pealegi, mina arvasin, et sina tahad mind lihtsalt netsutada ja kallistada ja Kaisu võtta. Nii tore, et mul on rääkiv Kaisu Jänku. Nüüd on mul viimaks sõber, kellega jutte rääkida ja mänge mängida. Ja tead mis? Me võime kahekesi koos isegi hopsida. Oled sa kunagi hopsinud? Kas sa tead üldse, mis asi see Jänku hops on? Ei, aga ma arvan, et see on tants või mäng. Jänku hops on tants. See on lihtne ja äge. Ja vaata, see käib nii. Nii, hii, tule hopsime koos! Väike Jänku hopsas sa,
teile, et jänkuhops on maailma kõige lahedam tants üldse. Eriti kui seda veel õigete kingadega tantsida. Kuule, aga räägi mulle. Sa ütlesid mõni hetk tagasi, et sul ei ole mitte kellegagi mängida. Kuidas nii mina ju olen? Kuule, mis mängu me võiksime mängida? Ma kohe ei teagi. Ütle sina. Ma mõtlen. Ma tean. Mängime mõttemängu. Jah. Ma pole kunagi mõttemängu mänginud. Ei ole. See on imelihtne. Vaata, see käib nii, et mina, Kaisu Jänes, mõtlen pingsalt mingi asja või tegevuse peale. Ja sinul on ülesanne väga lihtne. Sina pead lihtsalt ära arvama, mille peale mina mõtlen. Noh, ja selleks, et sul oleks lihtsam arvata, võin ma sinule käte ja jalgadega vihjeid anda. Sobib. See on natukene nagu pantomiim. Olgu, mängime. Hea küll. Nii, vaata nüüd ma juba mõtlen. Näed? Tead, meil kõigil on unistusi, minul ka. Ja nüüd ma mõtlen ühe ameti peale, kelleks ma suureks saada tahan. Ja sina lihtsalt pead ära arvama, mis elukutse see selline on. Vaata, ma näitan sulle. Tule, ma näitan sulle lähemalt. Tule.
lahti ära. Ma näitan sulle veel. Mis see on? sul on raamat, sulle meeldib lugeda, pilte vaadata. Vaata, mis ma nüüd teen. Ma arvan, et sa tahad saada kunstnikuks, raamatukunstnikuks. Sa oled nii tubli arvaja ja raamatukunstnik on nii lahe amet. Kas sulle ka raamatud meeldivad? Meeldivad, minu lemmikud on lotelood. Aga kas see meeldib sulle või kas need lood meeldivad sulle juttude või piltide pärast? Mulle meeldivad nii jutud kui pildid. Mis sinu lemmikraamat on? Minu lemmik on kokaraamat. Lemmikute lemmik on 100 toitu jänesekapsast. Ja eriti meeldivad mulle selle raamatu isu äratavad pildid. Tule, ma näitan sulle seda. Tule. mängime nüüd veel ühe mõttemängu. Jaa! Mängime. Aga kas nüüd äkki arvan mina? Ei, luba mina mõistatan veel ühe korra. Hea küll, ma mõtlen. Nii, hea küll. Palun. Nii, prillis on teile, palun. Kuule, kas sulle ei tundu, et mingi oluline maitse oleks justkui siit puudu? Aga tead, pole lugu. Läheme metsa alla. Sealt leiame kindlasti mõne sobiva maitse taime. Täpilised tassikesed riiuli peal seisavad ja ootavad, sest tema tuleb pea. Täpilised tassikesed riiuli peal seisavad ja ootavad, sest tema tuleb pea. Ühte valab kohvi ja teise paneb teed, aga kõik
tassikesed riiuli peal seisavad ja ootavad, sest ema tuleb pea. Täpilised tassikesed riiuli peal seisavad ja ootavad, sest ema tuleb pea. Noh, mis sa arvad, mis me siin ennist tegime? Sa vist korraldasid pikniku ja pakud mulle teed. Jaa, õigesti arvad. Aga see jäi nüüd küll mul mainimata, et mille seest me teed joome. Vaata. Täpitassides. Jaa, sa oled nii tubli arvaja. Vaata. Sa leidsid lepotriinu. Joo, vaata, kui armast on selle kevade esimene. Tead, ma arvan, et tal on pesa siin kusagil lähedal. Pojad ilmselt ootavad. Ütleme talle, et ta koju lendaks. Lepatriinu, lenda ära sinna, kus su koduke. Lepatriinu, lenda ära sinna, kus su koduke. Lepatriinu ei tea vist, kuhu poole lennata. Kuulge, sõbrad, proovime kõik koos, aitame Lepatriinut. Lepatriinu, lenda ära sinna, kus su koduke. Lepatriinu, lenda ära sinna, kus su koduke. Kõvemini, kõvemini. Lepatriinu, lenda ära sinna, kus su koduke. Lepatriinu istub ikka veel mu sõrme otsas. Tead, ma tegelikult arvan, et ta ootab seda, et laululapsed hakkavad kohe Lepatriinust laulma. Lähme kuulama. Kaunis Lepatriinu, palun lenda koju, otsi oma pesa, kus on ema isa. Kaunis Lepatriinu, palun lenda koju, otsi oma pesa, kus on ema isa. Musta täpid tumedad, ära võiksid lugeda. Musta täpid tumedad, ära võiksid lugeda. Kaunis Lepatriinu, palun lenda koju, otsi oma pesa, kus on ema isa. Kaunis Lepatriinu, palun lenda koju, otsi oma pesa, kus on ema isa. Musta täpid tumedad, ära võiksid lugeda. Musta täpid
ringi trampides maamesilased üles äratanud ja nemad juba armu ei anna, nad sutsavad nii valusasti. Jookseb ära või tead, teeme hoopis ise hästi kõvat lärmi, äkki nad põgenevad ise. Aga mul on tunne, et putukaparved on nüüd täiesti kadunud. Ma väsisin nii ära. Sina ka või? Muidugi, sa tegid ju korralikke jänesehaake ja mina pidin su kõrval püsima. Oi, tead mis? Lähme heidame sinna pikali ja puhkame natukene. Ja tead, me võime hakata pilvelambaid kokku lugema. Pärast vaatame, kumb rohkem saab. Vihmapis pilveses pudeleb, veereb kui pärmu põseleb, sipelgas põueneb põgeneb, meesimum unineses uniseb. Taevas on pildiraama, pilvedest lambad ja hobused, peab nendest aru saama, siis nad on armsad ja kodused.
sa kokku said? 12. 12! Ma sain 312. Aga mul on tunne, et ma lugesin vist ühte pilve mitukümmend korda järjest. No pilved ju liiguvad kogu aeg. Loogiline. Tead, sinuga on nii tore mängida. Aga ma arvan, et nüüd on minu kord ära arvata üks sinu mõte. Hea küll, vaata mind siis hoolega. Kuule, mina arvan, et sina hüppad hüppenööriga. See on ju maailma lahedaim tegevus. Aga tead, ma lähen harjutan nüüd hüppenööriga hüppamist samal ajal, kui sina laulma lähed. Üksadi ühel jalal, kaksadi kahel jalal. Üksadi ühel jalal, kaksadi kahel jalal. Risti ja rästi, just nagu kästi, halvasti või hästi.
korraks üksinda jätsin, aga nüüd olen ma valmis sinuga koos tõuksitiiru tegema. Kas tahaksid metsa ja mere äärde minna? Muidugi tahan. Kas lähme kohe? Jaa, pane ennast valmis. Saame õues kokku. Ma toon oma tõuksi. Aga mis nüüd siis minust saab? Sina jää siia, kuni ma tagasi tulen. Ma ei taha siia jääda, ma ei taha siin igavleda ja oodata. Ma tahan ka sinuga kaasa tulla mere äärde ja metsa alla. Tead, ma tean. Võta mind endaga kaasa. Pane mind oma seljakotti. Sa ju tead, et sõpra ei jäeta maha. Mida mu õde sellest arvab? No mida temal arvata? Ainult sina näed mind ju sellisena, suurena. Ja rääkida oskama ka ainult sinuga. Ma ei tea, miks see nii on, aga no nii see igatahes on. Oled sa ikka kindel, et keegi peale minu ei näe ega kuule? Ma olen rohkem kui kindel, jah. No siis võid me ikka kaasa tulla. Jaa! Nii, vaata. Lähme. Mina olen valmis. Läksime, ära ainult maha jää, püsi minu kannul. Sirulised, sirulised, viirulised on mu koduaiateed. Sinkalised, lokalised, kimplikud ja augulised, rattaga ma mõõdan need.
Lendad sinna tänna, sõidan maale linna, juustes mul vuriseb tuul. Vaata linde pilvi, sinilille silmi, mööduvad põõsad ja puul. Lendad sinna tänna, sõidan maale linna, juustes mul vuriseb tuul. Vaata linde pilvi, sinilille silmi, mööduvad põõsad ja puul. Lillelised, kõrrelised, vaarikarre, lõhnalised on mu kodunurme tee. Mustikate, mummulised, maasikate, maitselised ja ka ma mõõdan need. Väntad sinna tänna, sõidan maale linna, juustes mul vuriseb tuul. Vaata linde pilvi, sinilille silmi, mööduvad põõsad ja puul. Väntad sinna tänna, sõidan maale linna, juustes mul vuriseb tuul. Vaata linde pilvi, sinilille silmi, mööduvad põõsad ja puul. Keerleb kogu maailm, pöördab kogu õu. Süda klopib ärevalt ja liblikatest põu. Veel 1 meeter, kilomeeter, peagi olen sääl. Oma armsa sõbra õuepäev. Väntad sinna tänna, sõidan maale linna, juustes mul vuriseb tuul. Vaata linde pilvi, sinilille silmi, mööduvad põõsad ja puul. Väntad sinna tänna, sõidan maale linna, juustes mul vuriseb tuul. Vaata linde pilvi, sinilille silmi, mööduvad põõsad ja puul. Mida ma näen? Terve metsaalune on paksult jänesekapsaid täis. Pidage kinni. Hei sõbrake, ütle mu õele, et ta kinni peaks. Ma ei suuda neist kapsastest niisama mööda tuima näoga küll sõita. Teeme korraks peatuse, mul on vist kivi kinga sisse läinud. Midagi hõõrub ja teeb haiget. Alles saime hoo sisse, aga kui vaja, siis teeme. Kas siin sobib? Sobib. Just õige koht. Ja muide, sa leidsid väga nutika põhjuse peatumiseks. Vaata, kui palju jänesekapsaid siin on. Jänesekapsaid söövad ainult jänesed. Täiesti õige jutt. Aga see, et sinu õele minunimelised kapsad ei maitse, on suurepärane. Jääbki mulle rohkem. Aga tead, ega tegelikult minus pole kadeduse raasugi. Vaata, sina võid neid kevadisi vitamiinipomme süüa nii palju, kui selle kõhtu mahub. Sa oled nii hea ja lahke. Oo, see on midagi uut. Sa pole mulle kunagi varem öelnud, et ma olen hea ja lahke. Seda on muidugi tore kuulda. Kas sõidame edasi? Kuule, mõtle veel 1 põhjus välja viivitamiseks. Niimoodi jõuan ma veel mõned suutäied ampsata. Mul pole ühtegi head põhjust viivitamiseks. Ei ole. No räägi või linnulaulust. Kelleks sa räägid? Sinuga, siin pole ju kedagi teist. Ma jäin kuulama, kui ilusti linnud laulavad. Lähme kuulame neid lähemalt. Ja lähme ja. Mulle meeldib kuulata
rohutirts kükitas teeserval ja hüppas mu käe peale. Ma olen alati näha tahtnud, kuidas rohutirts viiuldab, aga praegu see pirtsakas tirts lihtsalt kössitab ja ei tee piuksugi. no mis seal imelik on, kui rohutirts oma pikkade sakiliste koibadega kiiresti edasi-tagasi vastu oma keha nühib, tekib heli, sirin, seleta seda oma õele. mis seal imelikku on, kui rohutirts oma pikkade koibadega oma pikkade koibadega vastu keret sügab, tekib helisirin. Ma ei teadnudki, et sa loodust nii hästi tunned, aga miks rohutirts sul praegu siis ei sirista? Ma ei tea. tead küll, ütle, et tirtsud hakkavad laulma alles sügisel. Ma ei tea täpselt miks, aga nad hakkavad laulma alles sügisel. Viime rohutirtsu metsa alla tagasi ja tuleme augustis kuulama. Kui teised laulsid sirts, pirtsud taas pirts, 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 atsi.
ma räägin teile, mida ma täna teinud olen. Teate, kohe hommikul juhtus minuga üks tore lugu. Ema saatis mind poodi ja usute või mitte, poe uksel kohtasin ma ühte kuulsat lauljat. Tema nimi on Nele-Liis. Uskumatu lugu, eks? Praegu olen ma mere ääres. Tulime koos väega tõuksidega sõitma. Vesi on külm. Ma katsusin. Mets on paksult jänese kapsaid täis. Mina neid ei söö, aga õde ütles, et need on vitamiinipommid. Äkki ongi, mul on tark õde. Ta teab asju, mida isegi mina ei tea. Aga kus ta siis on? Sorry, ma pean lõpetama. Pean ta üles leidma. Tee peal võib igasugu asju juhtuda. Mustal merel on tumedad valged.
olete te näinud? Te ei ole näinud. Ei ole, mitte keegi pole näinud. Teie, proua, teie käisite täna mai jooksul, ei silganud tast mööda. Nägite? Ei näinud. Kus mu sõbrak on? Ta on kadunud nagu vits vette. Ei, teate, vits vette ta ei saanud kaduda, sest mere ääres me olime veel koos. Ja öeldakse, et sõpra tuntakse hädas. Ja ma luban, mina otsin oma sõbra nagu nõelakas või heinakuhjast üles. Oo, sõbrake! Kus sa oled, sõbrake? Kuidas lükkad, nõnda läheb, kuidas tõmbad, nõnda tuleb, mida külvad, seda lõikad. Kus on häda kõige suurem, seal on abi kõige lähem, pole halba ilma heata. Kõik ei mahu marjamaale, muist peab jääma karjamaale, igal linnul oma laul. Pada sõimab katelt taga, ühe kustab põlevad, kus on suitsu, seal tuld. Kuidas joomaloja, kes kannatab, see kaua elab. Sellel jalu, sellel jala, pime kana leiab tera, kes otsib, see leiab. Kassi täinud hitel pidu, häda ajab, härja kaevu võtsas kotis, ei osteta. Olgu kutt või olgu karu, igalühel oma aru, enne mune, siis kaaguta. Enne mõtle, siis ütle. Enne mõtle, siis ütle. Enne mõtle, siis ütle. Ela ise ja lase teistel elada. Kelle leiba süüakse, selle laulu lauldakse. Tühi kott ei seisa püsti. Kuutkus ajab upakile, ahnus käima käpukile. Suur tükkas suu lõhki. Hundid söönud lambad terved, hommik on õhtust targem, rumal pean jalgadele nutlus. Vaga vesi, sügav põhi, tarkus tuleb tasapisi. Ära hõiska enne õhtut. Kõik ei ole hulmisiga, ära usu enne kui näed. Tausad saavad kaugele jõuad, kes püüab kõigest väes, saab üle igast mäest. Pildab pika ilu peale, pildab pika ilu peale, kes teise auku kaevab, see ise sisse läheb. Pildab pika ilu peale, pildab pika ilu peale, paha siga, mitu viga, kärss kärnas maa külmub. Kassi läinud hitel pidu, häda ajab, härja kaevu võtsas kotis, ei osteta. Olgu hunt või olgu karu, igalühel oma aru, enne mune, siis kaaguta. Kassi läinud hitel pidu, häda ajab, härja kaevu võtsas kotis, ei osteta. Olgu hunt või olgu karu, igalühel oma aru, enne mune, siis kaaguta. Enne mõtle, siis ütle. Enne mõtle, siis ütle. Enne mõtle, siis ütle. Ela ise ja lase teistel elada. Hei, tulge kõik peole! Vaatame meie uhket tantsuetendust. Teile esinevad säravad tantsutähed. Tulge kõik, tulge ja nautige.
seal on? See olen mina, sinu Kaisu jänes. Ai, ma teadsin, et ma su üles leian. Sõbra peale võib ju alati loota, heas ja halvas, valguses ja pimeduses. Kuule, kas sina ei karda pimedust? Ei, mind kutsuti ühele toredale peole tantsima ja mina läksin. Pidu oli nii tore ja minul oli nii lõbus, aga ma ei öelnud õele, et ma sõidan natuke ringi. Kas sa tead, kus mu õde on? No tead, ma arvan, et sinu õde arvab, et sa läksid koju ja seepärast ma arvan, et tema on ka teel koju. Teeme siis kähku, äkki jõuame veel enne õde koju, siis ta ei saagi teada, kus ma enne käisin. Ja tead, kui ma sinu õde näen, ma teen pähe sellise näo, nagu me läksime juba ammu kodus, no kohe täitsa igav on. Ja et me jõudsime vahepeal välja mõelda uue rahvalaulu. Kus sa käisid, õekene? Aga lähme ruttu, muidu saad veel pahandada ja ta ei kutsugi sind enam tõuksi tiirule. Kus sa käisid, sokukene? Veskil käisin, härrakene. Kuidas jahvad, sokukene? Suga jahvan, härrakene. Kuidas taod, sokukene? Sarvedega, härrakene. Kuidas pühid, sokukene? Habemega, härrakene. Kuidas karjud, sokukene? Köki-möki, härrakene. Köki-möki, härrakene. Köki-möki, härrakene. Ukti, ukesti, viis läks Tartust Viljandi, kaasas võis ja õlekõrs, kui sääseõrs. Ei saa üle Emajõest, hüvanu nüüd kallist tõest. Ei saa üle Emajõest, hüvanu nüüd kallist tõest. Viis siis ütles targasti oma seltsilistele, otsas häda, otsas vaev, kõrs on meil kui loodud laev. Kõrs on mastiks kõlbulik, mina olen laevnik. Kõrs on mastiks kõlbulik, mina olen laevnik. Põisaga vastas põrinal, väga kõlav kõrinal. Viisu nõu on imelik, laev ju olgu lavelik. Vaatke, kui ma merendest kohe olen tegises. Vaatke, kui ma merendest kohe olen tegises. Kõrsis heitis pikali, sillakene
laske liikuda, laske sõrmus liikuda, nii kui käkkis kikuda, laske sõrmus liikuda, nii kui käkkis kikuda. Ole ka hoolas otsima, haaval käega katsuma, ole hoolas otsima, haaval käega katsuma. Laske sõrmus liikuda, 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 nii kui käkkis liikuda, laske sõrmus liikuda.
veel üks mõttemäng. Proovi ära arvata, millele ma praegu mõtlen. nii, huvitav, las ma vaatan, millele sa praegu mõtled. ma näen, et su nina on päikesest punane. ma näen, et su silmad säravad, neis ei ole igavuse raasugi. järelikult mõtled sa, et sul oli üks hiiglama vahva päev. ja veel mõtled sa, kui ilus on kevadine loodus. ja et sul on selline sõber nagu mina, Kaisu Jänes. ja et sul on terve kooritäis sõpru, kellega koos laulda ja tantsida. ja ma arvan, et sa mõtled, et küll on tore olla laululaps.